Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq rá tiqbaq gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m wèí, rvcv́ngcè rìò shóngnøt laqyà, rvcv́ngcè rìò shóngnøt mv̀rshv̀m wa we kà vgo kèní dvshatshìlv́m wèí. Nvmbat tiq taq shóngnøt nø cà nò we laqyà, wàò we, cúnshì we laqyà taq chaqdvp dvtanshìe. Shóngnøt nø angò angwà í we laqyà shvlá taqø v̄le. Gvray lòngzà pè chíng kèní gø̀nshaq cúnshìlv́m rvt gvray pèí nø angò angcè pè svng rvgaq tø̀m kaq dèzv́rā daqshà yv́ng kèní shvlá wa shá lú nì we íe. 1 Yohan 4 tut 9 ciq taq v̄le. Gvray shóngnøt wa lòng nø angò angcè pè kaq màmvpápá màmvréré dvshá mvzāò høqshaq vsvng dvpvt dvzv́rā daqì lòng nø gvray shóngnøt shvkse vtvng mànálv́m dø̀mrø íe wa lòng shá ràe. Kàngpè Yesu coqcv́n pè Yohaní nø nv̀mlat nò rvcv́ngcè shvngø̀mrérì kaq laq mò dvshat nò we nø kà calap kèní wawa shóngshìe wa we mø̀í dø jø̀ngjǿng nøt mvcø̀n kèní shanshér dø tvp vnvp kàngpèí dvkv́m dø shóngshì ràe wa nònggùn zi we íe. 1 Yohan 3 tut 18 ciq taq shø̀ nòe. Shóngnøt kaq svng kà calap mí kàí shǿn lúnshì dvtan lúnshì nìgø welòng ku wedø cè ku í wa nø dvtan mvlúnshì. Shóngnøt wa we nø vsvng shvdaq daq vdòngø angjǿng angkè laqyà cv̀n we dvtan rà dvgøm rà we tiqpv̀n íe. Kristu rvcv́ngcè rìò shóngnøt laqyà nø gvray nvng Kristuò angò mèpvng jø̀ngjǿng cv̀n nø kà tā weí dvta nò we íe. Kàngpè Yesu wae, ngà svng èshóngshì nìnø ngàò dvkv́mkà ngà dvrá kà svng cv́n ràe wae. Yohan 14 tut 15 ciq taq shø̀ nòe. Yesu ang coqcv́nrì kaq ngà svng kàngpèá kàngpèá wa go vsvng shvngbeí muqlàng móngdàn svng góng lúnshì we mø̀í muqlàng taqlap yv́ng vl we ngà vpè nøt svng cà nò gǿ wawa tuqlv́m íe wae. Mati 7 tut 21 ciq, Luka 6 tut 46 ciq taq shø̀ nòe. Shóngnøt nø gvray kà tā we cv̀n we taq kèní wawa dvtan we íe. Shóngnøt taq nø laqyà kaq dvcøp mvdóngà we shìwvt mvrà kèní dvtan we íe. Gvray shóngnøt nø angcǿ angcèrì svng shvngøt dvzit bv̀nlì taq tvrà shøl we taq yv́ng lún shá lúnshì we íe. Hebru 12 tut 5 ciq kèní 6 ciq vdóng taq shø̀ nòe. Gvrayí dvshatnøng we kà svng nàná bǿshà ma? Angí ngàcèá kàngpèí shvngøt we kà svng yv́ng mvtv̀m dø mèwani. Angí nà svng èngvn daqì nìgø nøt mètìnni kadø íe wani kàngpè shóngshì gǿ svng nø angí shvngøt nø angí angcè dvdu nò gǿ svng dvzit dvzà ngò we íe wae, wa nø shø̀n yà ngà. Gvrayò shóngnøt nø ìshøt ìgv̀n zi we shvmán na we rvtø̀ rì mvdv̀m shvngøt dvzit we rvtø̀ taq téwa angò shóngnøt svng dvta nò we íe. Modoka, Saige, Hitrì, Jvkrì, angpv̀npv̀n di nø shokshvk we tvrà hwáng taqø div̄m we cv̀mré kaq vgám nø nga nò we vdiqmò we kàí shvngøt nò we wàò lòng nø shóngnøt kèní shvngøt nò we nvrø̀m bùm shóngnøt dvta nò we bv̀nlì í we mø̀í ma? Yalòng døni kv́m we rvcv́ngcèrì vdóngø mvgvm màshvla we tvrà kèní cì nø dvtú shvngøt we shóngnøt bv̀nlì wárà dvtan rà we íe. Wedø tubùm dvbvng we dvtú shvngøt we taq mvrà svng dvtana we dvzit shvngøt we paqzí kàí nònggùn zikà shø̀n we bv̀nlì nø màléshìlv́m rvt tasv̀ng tale shvngøtké rà lòng íe. 2 Timoti 4 tut 2 ciq taq shø̀ne. Gvrayò shóngnøt kèní nv̀mlat ècv̀n bǿà, èdì bǿì shóngnøt dv̀nggvp svng tuq høq rvbaq dvdór nø shóngnøt ní vzø̀m vzvp rà we íe wae. Shanshér pvlàcè tvrà dí màyvpshì dø pvlàcè tvrà dang taq nònggùn laq vl long dø dvshatké ràe. Yalòng nø rvcv́ngcèò lvpat taq Gvray shóngnøt ní mvguqke we wá ràe. Shóngnøt vdóngø nøt køn nøt nìm nøt cipshì we vkèní vrv́m vrá we v́l ràe. Galati 6 tut 1 ciq taq shvngøtne. Gvrayò shóngnøt ní nø nøngmaq svng èkup èga rì we shóngnøt íe. Rvcv́ngcè shóngnøt wa we nø vsvng tiq gǿ nø tiq gǿ vzø̀m we, vsvngò vdóngø tasv̀ng tale vbùm vlv́ngke we, dvbvngke we, màshóng màyo bø̀n bung rì kèní rv́lshì nø Gvray mvkok dvdí nøt kèní vrv́m vrá we shóngnøt cø̀mrií tasv̀ng vcv̄nke rà we shóngnøt íe. Wervt nø kagǿ taq gø shóngnøt shvrv́n dvjø̄shì mvdá. Gvray pè angò shóngnøt taq kaq svng vsvng gǿ vrà mí shvlá dv̀ngwa dvdvm ràe, yv́ng ràe. Gvray kaq mvkv́m vsvng rìí nø ngà nø ngà vdè dvzakshø̀ng kvt wawa v́m aq lúne vhánge paqzí shá lú lú ngòe wa nø hángshì we nøt v̄le. Dvgá vsvng kaq pà shø̀nlv́m màvl, vlǿmshìlv́m màvl, wegǿ nø wegǿ dvzaqshì ràe wae. Vrá Gvrayí, Gvray nø màvl, Gvray gø màvl, pvlàcè gø màvl, dvgá kapà svng gø nøt vlǿmshì vdǿnshìlv́m màvl, nà ngà vdè wawa dvzaq shvgutshì ràe. Wekvt wa vsvng lvpat nø vháng vlún we v̄le wa nø Gvray kaq ngá lò we nøt kàshø̀n nø dvda mò we v̄le. Yalòng nø Gvray kaq bvttut ngv̀nshà wáshì we gvcvt laqyà paqzí kàrì íe. Vsvngò nøt wawa íe. Wervt Gvray gvzá vyáshì ràe. Dvzv́r Poloí shvngøt we kà v̄le. Dvgá vsvngí nà svng vdvpshì dvzv́r ra we, mvgvm màshvla dø shø̀n ra we, vdè kaq dvløt ra we, ngv̀nshà wáshì ra we angpv̀npv̀n vl ra nìgø shvngøt nò shvla dø èwáāò wae. Dvbù we vsvng nvng tiqdø tiqrá dèbùnøng, ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿ mò vsvng nvng tiqdø ngǿ dèbvngshìnøng wae. Yohan 13 tut 16 ciq, ang kaqkv́m vsvng kagǿ nìgø màmvng nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt Gvray Gvsvngí nø angcè lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng zí daqì wa we Gvrayò shóngnøt dvta nò we íe. Gvrayí mònggàn vsvng kaq gvzá shóngshì nø dvbvng we shóngnøt vtvng tétǿng we shóngnøt Gvrayò jejú íe wa lòng dvdvm laq rǿ ni yayv́ng na ròe.